Deuteronomi bung 8. Luah ding gam hoih. Chidam ludam a na om ua, na hong tam semsem ua, nou hon pe dia na pipute uh kianga Toupan a kichiam gam na va luah theihna ding un ka hon thupiak tengteng zui dingin pilvang un. A thupiakte na zui ding uh hia, zui lou ding na lungsim uh theihna dia enchian ding leh hon hihgim dia gamdai a kum 40 sung nou hon pina lampi tengteng thei gige un. Tangkou kia a mihing a hing kei, Toupa kam a thu chih pawtin a hing zaw chih nou a hon theihsak theihna dingin hon hihgim a, na kial uh a phal a, na theih ngeilouh un, na pipute un leng a theih ngeilouh uh manna in a hon vak hi. Hiai kum 40 sungin na puansilhte uh na silh tul kei ua, na khete uh leng a bawk kei hi. Min a ta a sawi bangin Toupa na Pathian un nou hon sawi ahi chih na lungsim un thei un. A lampi zui dia amah laudan siam dingin Toupa na Pathian uh thupiakte na zui ding uh ahi. Toupa na Pathian un phaizangte leh mualte apan hon pawtkhia lui tui, tuikhuk leh tuithukpi omna gam, buh, barley, buh, grape, theipi leh theibuhfaite omna gam, thau nei, olive leh khuaizu omna gam, kitat lak lou a tanghou na nek ding gam uh, bangmah na taksap louhna ding uh, a suangte bang sik, a tangte dal laihkhiak theihna gam hoih mahmah ah nou hon pi lut ding ahi ngala. Na neih ua na tai mahmah chiang un gam hoih mahmah a hon piak ziakin Toupa Pathian uh na phat ding uh ahi. Toupa mangngilh lou dia vauhilhna. A thupiakte, a dan thusehte leh a dante tuni a ka hon piak zui louin Toupa na Pathian uh na mangngilh kha mahmah ding uh pilvang un. Huchilouin zaw na nek ua, na tai ua, inn hoih taktaka na lam ua, na luah chiang un, na gan hon uh, na belam hon uh a hong tam a, na dangka uh, na dangkaeng uh a hong tam a, na thil neih tengteng uh a hong tam hun chiangin na lungtang uh kisathei kha ding. Aigupta gama saltanna inn apan noute hon pi khepa Toupa na Pathian uh na mangngilh mai kha ding uh. Aman gamdai zatak leh lauhuai tak, gul gukhate leh aikamte omna, tui omlouhna gamkeu ah a hon pi paisuak a, suangpi apan meisah suangtui a hong pawt khesak a, na pi leh pute uh theih ngeilouh manna in nou a hon vak a, tunung chiang khualna a, na hoih theihna ding un nou hon hihgim a, a hon chet theihna dingin. Hiai i sum leh paite eimah hatna leh i khut hatna in a sepkhiak ahi, na lungtang un na chi kha ding uh pilvang un. Tua na kip bang ua na pipute uh kianga kichiam a thu a khun a hihkipna dingin Toupa na Pathian uh thei gige un. Sum leh pai mukhiak theihna hon pepa lah amah ahi ngal a. Huan hichi ahi dinga, Toupa na Pathian uh na mangngilh ua, pathian dangte na zuih ua, a na uh na sep ua, na biak uleh na mangthang ngeingei ding uh chih tuniin ka hon theisak ahi. Na ma ua nam dangte a mangthat bangin noute leng na mangthang ding uh. Toupa na Pathian aw ngaikhia ut lou a na hih ding ziak un.